Are we rolling? Hello, hello. 1, 2, 3. Check, check. Voice check. 1, 2, 3. Okay. Selamat petang semua. Good afternoon everyone. Apa khabar semua? Okay, hopefully you guys are all in a very cheerful mood. Today is Thursday. Okay, tak lama lagi kita akan menghampiri kepada hujung minggu. Okay, so as usual, another day, another life, another every life. Terus dengan perkongsian, teruskan dengan sharing supaya everybody can have manfaat. Okay, everybody can have the value. We are trying our very best, okay, to give the best service, the best information to all of our customer who are currently looking for a car. Okay, so jadi sebelum saya meneruskan perkongsian pada petang ini, okay, as usual saya perkenalkan nama diri saya. Nama saya Roy. Saya merupakan koordinator di Raya Khas Auto Hub. Kepakaran saya adalah membantu orang ramai yang mempunyai masalah ingin menjual kereta lama mereka ataupun takut ditipu, takut di scam sewaktu ingin mencari kereta. Okey, saya menawarkan pelbagai jenis kenderaan yang berkualiti global, berwaranti yang selesa melalui konsep pendekatan 3A. Alright. So itu adalah berkenaan dengan diri saya, tuan-puan. Okey. Now, sebelum kita nak mulakan sesi kita pada petang ini, tuan-puan. Okay, so hari ini adalah hari yang sangat special. Okay, kita memperingati peristiwa Isra' dan Mi'raj. Okay, so bagi yang beragama Muslim, okay, for those who are under the Muslim faith, okay, today is a very special day for us to commemorate, okay, and to understand, okay, the special moment of Isra' dan Mi'raj. Okay, so jadi kepada semua kawan-kawan, family, alright. So jadi hopefully kita mendapat satu manfaat dan penghayatan yang baik tentang peristiwa Isra' dan Mi'raj ini, tuan-puan. Okay, so jadi marilah kita sama memperingati. Dan juga, tuan-puan, okay, saya melihat kalender semalam. Tak lama lagi kita akan menyambut bulan Ramadan, kan? Jadi bulan Ramadan. So jadi adakah anda bersedia? Adakah anda merasakan bahawa Ramadan anda pada petang ini sama seperti Ramadan-Ramadan yang sebelumnya? Jadi ini adalah satu daripada kemungkinan kebanyakan daripada kita, termasuk dengan diri saya, adalah something yang moment ataupun keadaan yang mungkin tidak pernah berlaku dalam hidup kita. Just imagine last year, tuan-puan. Okay guys, waktu kita menjalani ibadah puasa pada bulan Ramadan, kita menjalani ibadah puasa di rumah. Okay, so pada ketika itu pandemik COVID-19, then our country has been in a lockdown, okay, since March, kalau tak silap saya, since March, dan juga all the way to May. So memang sepanjang waktu itu kita berada di rumah dan menjalani ibadah di rumah. Okay, we were fasting at home bersama dengan family kita. So but of course benda ini pun memang adalah sesuatu yang kita tidak dapat nak elakkan, tuan-puan, right? So it's something that we cannot control, we cannot we cannot assume, or we cannot expect the outcome for it to be in such way. Tapi kita sangat bertuah, kita sangat very lucky dengan tindakan-tindakan dan juga beberapa usaha yang telah dilakukan oleh our government untuk memastikan bahawa pengekangan penularan wabak COVID-19 ini, tuan-puan, dalam keadaan yang terkawal. Dan as you can see, trend kes harian COVID-19 semakin mengurang. Dan untuk Sarawak, kita sangat-sangat berharap, we are praying our best supaya kes-kes di Sarawak juga akan turut mengalami penurunan. Wah, saya macam menjadi penyampai berita pula pada petang ni, tuan-puan. Tapi it's okay, sekali-sekala kita berkongsi, kita update apa yang berlaku di sekeliling kita, we update our surrounding. So jadi tak salah untuk kita berkongsi dan juga kita keeping ourselves updated with information ataupun maklumat-maklumat yang berlaku, tuan-puan. Alright. Okay, so jadi untuk topik yang pada petang ini, ada ke kereta recon murmur? Ada ke kereta recon murmur? Apa maksudnya dengan murmur ini? Okay, so actually it's a panggilan ataupun it's something like sekarang ni
okey, budak-budak media sosial, okey, rakan-rakan media sosial banyak menggunakan mur-mur ni. Mur-mur sebenarnya maksudnya tuan-puan adalah murah, okey, cheap. Okey, dan juga you can also consider it as macam mampu milik. So mur-mur, murah. Okay, it's actually daripada dia punya pronunciation daripada perkataan murah sebenarnya. So jadi dia orang pendekkan menjadi murah, murah. So jadi dalam perspektif kenderaan recon tuan-puan, okay, on the perspective of recon cars, okay, ramai yang beranggapan bahawa apabila sebut berkenaan dengan recon, memang harga memang sangatlah high end ataupun sangatlah tinggi, sehingga kan sukar dimiliki ataupun tidak dapat kita nak consider, okay, berbanding dengan model-model yang lain. So actually tuan-puan, saya dah membuat satu kajian ataupun satu simple observation, okay, berkenaan dengan apakah model-model kereta recon yang mampu milik ataupun murah-murah ataupun something in between, kemampuan rakyat ataupun orang ramai sekalian. So jadi I've already done the compilation. Ini based on saya punya list, based on saya punya observation dan juga apa yang saya boleh recommend. Okay, so jadi untuk saya tentukan kenderaan recon mur-mur ini, okay, kereta recon mur-mur ini, saya menggunakan 3 pendekatan tuan-tuan. 3 kriteria untuk saya decide, untuk saya tentukan apakah maksudnya murah ini, okay, maksudnya murah ataupun mampu milik. Okay, the first kriteria yang saya tetapkan, saya set adalah harganya adalah tidak melebihi 120,000. Okay, itu yang pertama. Okey, itu yang pertama, harga tidak melebihi 120,000. Okey, yang kedua, masih dapat mendapat warranty. Okey, masih mendapat warranty. Yang kedua, kriteria yang kedua. Yang ketiga adalah kenderaan itu, okey, kenderaan itu masih dalam maksudnya kemampuan orang ramai, which is the monthly commitment dalam sekitar 1,500 ke bawah. Okey, 1,500 and below. So ini yang saya gunakan tiga garis panduan, okey, 3 garis panduan untuk saya tentukan apakah kenderaan ini dalam kategori yang mampu milik ataupun murah-murah, kereta recon murah-murah. So saya menggunakan 3 pendekatan ini tuan-puan. Okey, before that saya nak shout out kepada Mr. Rizal Roni. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for tuning in and thank you so much for keeping update, okay, dengan kita punya sharing, okay, daripada kita punya sharing. Alright, so jadi 3 pendekatan tadi saya ulang lagi sekali tuan-puan. The first one, kriteria yang saya telah tetapkan adalah harga kenderaan below 120,000. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, okay, masih dapat mendapat warranty. Alright, masih mendapat warranty. Dan yang ketiga adalah, okay, monthly commitment is 1,500 and below. Okay, 1,500 and below. Alright. Okay, so thank you so much Rizal. Anytime bro. Thank you so much. Much appreciated. Hi Miss Wong. Good afternoon Miss Wong. How are you doing today? Thank you for tuning in. Okay, so now let us start. Mari kita mulakan. Saya punya pilihan, 3 pilihan, okay, yang saya rasakan bahawa kenderaan recon yang boleh dipertimbangkan secara serius, yang boleh diconsider, okay, yang boleh kita boleh kita jadikan sebagai reference, okay, reference untuk kita upgrade ataupun untuk kita considerkan. Okay, yang pertama tuan-puan, pertama sekali kenderaan yang bagi saya kriteria yang mampu ataupun mur-mur ini, yang pertama adalah Toyota Wish. Toyota Wish, again, kalau tuan-puan notice, okay, if you guys notice from my previous FB live sharing video, I've always mentioned about Toyota Wish is being the best selling model in Malaysia. Okay, model yang sangat popular di Malaysia ini tuan-puan sekalian. Kenapa? Of course, daripada segi practicality, daripada segi size, MPV, okay, daripada segi ruang tempat duduk, as you can see. Okay, this is not a Toyota Wish tuan-puan, tapi secara contoh, the seating capacity pun sangat luas, okay, 7-seater dan sangat selesa untuk family people untuk menggunakan ataupun untuk memandu Wish. So that is why bagi saya Toyota Wish sekarang banyak dekat market, okay, banyak dekat market, and tuan-puan boleh juga mencari budget below 120k. Easily you can get
1.8 or 2.0. Okay, yang X punya, yang ada push start punya pun dah cukupi. Okay, so pun dah mencukupi dan dia pun sudah memenuhi kriteria. So sometimes people may go go for a much more higher spec. For example, yang S monotone. Itu lagi cantik. Okay, S monotone ni it comes with the more complete package. Alright, more complete package dan juga dia mempunyai dalamnya interiornya sangat menarik. Okay, berbanding dengan yang standard Wish. Tapi regardless, okay, it's still a Wish, it's still a Toyota Wish whereby kereta tu masih lagi practical regardless of apakah variant ataupun spek yang tuan-puan pilih. Still for me, dalam understanding saya ataupun dalam saya punya observation, Toyota Wish is still adalah one of the kereta yang mampu milik, yang boleh dimiliki oleh orang ramai. Harga pun tak terlalu mahal, monthly commitment pun okay, it's still affordable, dan juga kereta Wish ini pun masih boleh untuk mendapatkan warranty. So jadi itulah yang pilihan saya yang pertama untuk kenderaan recon murmur, kenderaan recon murah-murah bagi yang ingin nak mencari ataupun nak try, okay, to get the Toyota Wish. Okay, ini yang pertama ya, Toyota Wish. Okay, yang the second one, this model kemungkinan besar tuan-puan tak pernah dengar. Okay, tak pernah dengar ataupun tak pernah lihat, very rare. Tapi now is getting momentum untuk pelanggan-pelanggan ataupun orang ramai yang dalam industri recon ni. Dia dah start mengetahui model-model ini sudah masuk dekat pasaran Malaysia, dan I can easily share to you, model ini pun tak terlalu lama di Japan berbanding dengan Wish. Wish memang has been in Japan for many years dah. Okay, sekarang ni pun dah generasi yang keempat tak silap saya. Okay, yang dah the latest generation. Tapi model yang saya nak share ni, yang nombor 2 ni, model yang saya share ni adalah model yang if I'm not wrong baru saja dilancarkan pada sekitar 2018. Dan juga nama dia tuan-puan sangat unik sehingga kan nama dia adalah nama karakter Marvel superhero. Salah seorang daripada Marvel superhero. Siapa yang tahu jawapannya, tuan-puan sila komen dekat bawah. Sila komen dekat bawah kalau tuan-puan tahu dia menggunakan nama karakter, salah seorang karakter superhero dalam Marvel Universe. Okay, salah seorang superhero yang cukup dikenali, yang cukup famous. So kalau sesiapa yang tahu jawapannya, please let me know dekat komen dekat bawah, please. Siapa yang tahu? Alright, sebelum saya reveal nama produk ini ataupun nama model ini. Yes, Avengers. He is one of the Avengers. Nama dia adalah memang termasuk di dalam salah seorang daripada Avenger dan dia sangat famous. Actually dia sangat famous. Okay, dia menggunakan cape. Dia ada cape. Kalau yang tahu pasal cape ni, okay, dia mempunyai cape, dia ada mempunyai all the accessories. Alright, so sangat ikonik, Dia pun merupakan salah seorang daripada ikon, okay, ikon di dalam Marvel Universe. Alright, okay. So Mr. Rizal has been saying that simok padah meaning to say it's tak nak bagi tahulah. Okay, maybe he knows but he purposely do not want to spill the bean. Okay, Doctor Strange, was it Doctor Strange? Doctor Strange, okay. Tapi I think in the upcoming year, nak saya reveal some teaser tak? Okay, for the upcoming Falcon and the Winter Soldier. Saya pernah tengok malam tadi, saya baru tengok satu video. Ada teaser about Doctor Strange. Okay, itu yang adalah different punya topik. Okay, so I want to shout out to Mr. Abang Houdini. Hello Mr. Abang Houdini, thank you for tuning in, thank you for stopping by. Alright, so okay, right. Okay, without further ado, okay, saya tak nak delay lagi. Let me just reveal the name. Okay, so jadi nama dia adalah, okay, so saya rasa ada pemenang dekat sini. Nanti saya nak bagi dia satu pemenang lah. Okay, yes, the answer is Thor. Okay, so this model adalah diambil bersempena dengan nama superhero Thor. Alright, so dia adalah Daihatsu Thor dan dia juga ada sharing a platform. Banyak platform dia share. Dia share daripada Rumi. Okay, so banyak dia punya share. Tapi model yang saya nak sebut ini, okay, nama model ini adalah Toyota Tank. Okay, T-A-N-K, Tank. So Toyota Tank ini memang is a very baru punya model. Okay, Toyota Tank. Tapi kalau bagi sesiapa yang tidak pernah melihat, saya dah bekalkan anda. Okay, saya dah belanja sikit kepada anda. Kalau okay, anda nak tahu macam mana rupanya, tengok. Okay,
Okay, boleh tengok. Okay, ini adalah Toyota Tank tuan-puan. Okay, very cute, very practical. Okay, very practical. 1.0 turbo. Okay, 1.0 turbo. CC memang kecil, tapi horsepowernya memang besar tuan-puan. Okay, horsepower is somewhere around 97 horsepower. Tapi cukup menarik dan cukup practical. Dia adalah 5-seater. So ini adalah I can say kategori mini MPV lah. Okay, mini MPV Toyota Tank ni dia baru saja dilancarkan. I think this model taklah begitu lama, dalam sekitar 2018 and above. Okay, dan dia dah diperkenalkan, dan actually dia banyak juga platform-platform yang dia dah sharing. Okay, for example, if I can see here, dia share dengan Daihatsu Tor tadi. Okay, Toyota Tank, dan juga dia ada berkongsi platform dengan Subaru Justy. So you see, you just imagine. Okay, kenapa trending dekat Japan, selalunya kita panggilkan ini adalah K, ataupun something yang adalah kenderaan kecil. Di Japan memang sangat popular dan sangat famous. Okay, so sebabkan oleh mungkin daripada segi kepadatan penduduk, one thing, dan juga the second thing is that in terms of susah nak mendapat parking. So that is why car manufacturers dekat Japan, dia try to come up with a much more practical car yang kecil, yang senang nak disimpan dekat garage, ataupun nak pergi for daily driver, to and fro, daripada rumah kepada tempat kerja, bagi yang short distance. So jadi mereka hanya perlukan kenderaan yang kecil, yang low maintenance, okay, dan tak juga memerlukan kos yang tinggi. So jadi itulah sebenarnya Japanese people are moving towards to. Okay, so jadi ini adalah satu daripada practicality yang Japanese people are looking for. So sebab itulah Toyota Tank wujud, dan mereka share platform. Okay, 3 main manufacturers, Daihatsu, Toyota dengan Subaru tadi kan, dia share platform. So dia ciptakan ataupun dia come up with a Toyota Tank yang dikenali di Malaysia ini, Toyota Tank. So 1.0 petrol, okay, dan 5-seater. Dia adalah 5-seater dan sangat praktikal. Dan dia, okay, jangan lihat, okay, walaupun kenderaan ini adalah mini MPV, tapi both side of the doors adalah electric power door, tuan-puan. Adalah electric power door, sama seperti Alphard dan Vellfire. You just imagine that. Dan harga pun, tuan-puan, adalah memang below daripada 120k. Okay, still can go for warranty, dan juga boleh mendapatkan monthly commitment yang sangat kurang. Yes, Mr. Rizal, thank you so much. Dia ada electric version, tapi dekat Japan. Dan kebanyakan importer memang belum ready untuk import kenderaan ini ke Malaysia, sebab mungkin in terms of this one, the demand untuk yang electric punya version tu masih belum ada. Tapi I think slowly, yes, memang akan dibawa masuk. Okay, so jadi ini adalah yang kedua, Toyota Tank. Thank you so much yang kepada yang dah menjawab soalan tadi, which is Daihatsu Tor. Okay, thank you so much menjawab soalan. Okay, yang ketiga, model yang ketiga, the first one tadi saya dah share, Toyota Wish. Yang second is Toyota Tank. Dan yang ketiga sekali adalah model apa? Okay, model ini satu ketika dulu memang sangat famous. Okay, dan juga in terms of dia punya design signature dia pun sangat unik. Alright, dia I think I should say dia seperti macam ada satu crossover dekat sini. Okay, dan dia adalah SUV. Okay, kereta yang ketiga yang saya nak perkenalkan adalah Nissan Murano. Nissan Murano. Okay, kalau siapa yang tak tahu Nissan Murano, ada gambar. Kita ada gambar, kita belanja gambar. Inilah dia. Okay, inilah Nissan Murano. Alright, 2.5 and 3.5. Alright, so kita ada dua version, ada dua dia punya capacity, 2.5 dan 3.5. Tapi for those of you who are only looking for something yang practical, okay, for SUV, for long distance, 2.5 is the best. 2.5 is the best. Tapi 3.5 pun not bad juga, tak ada masalah juga. So kereta ini, Murano ini, okay, disebabkan oleh design dia yang very unique. So memang satu ketika dulu memang sangat famous. Okay, satu ketika dulu sangat famous, dan saya pernah remember pada satu ketika memang ramai orang membeli Murano pada ketika itu. So which is why until today I should say that Nissan Murano still masih lagi menjadi some of the consideration, especially those yang daripada family, ataupun those yang mungkin ada go for long distance. Shouldn't be any problem kalau tuan-puan ingin mendapatkan Nissan Murano. Still practical car.
Dan juga daripada segi maintenance wise, of course, Nissan, Toyota, all those yang Japanese brand ni memang kita tak perlu nak risau lah tuan-puan. Sebab memang kenderaan-kenderaan sebegini memang sudah ada dia punya base, customer base pun sudah ada. Dan in terms of getting the spare part dan sebagainya, alright, so of course definitely kita boleh dapatkan di workshop-workshop ataupun spare part yang berada di sekitar Kuching, Sarawak dan sebagainya. So it is still considered as a very practical car. Alright, so jadi shout out kepada commenters. Okay, thank you so much. Sangat-sangat aktif comment. Thank you. Yes, Abang Houdini, thank you so much. Okay, Rizal. Alright, Rizal, okay, thank you so much. Thank you so much. Okay, so jadi saya dah belanja tadi, saya dah share tadi kan. The first car was Toyota Wish. Yang second tadi adalah Toyota Tank. Dan yang ketiga tadi adalah Nissan Murano. All of these cars, model ini tuan-puan, adalah kenderaan yang below 120k. It's still within the budget. Kenderaan Recon murmur. Okay, so jadi, these are the few models yang saya nak share ataupun saya nak kongsikan. Okay, selalunya kalau saya buat top 3 ataupun top 5, saya jarang tidak menyertakan sekali dengan bonus. Siapa nak dengar bonus? Saya ada lagi satu model yang saya nak share kepada tuan-puan sekalian. Siapa nak dengar bonus? The fourth model yang saya nak share sebentar lagi. So kalau siapa yang nak saya share model yang keempat, silalah komen dekat bawah. So kita nak tengok apakah model yang keempat yang saya nak share ni. Okay, so model ini pun cukup rare dan juga cukup iconic. Okay, sekejap lagi saya nak share, saya nak kongsikan kepada tuan-puan sekalian. Okay, cukup iconic, cukup famous juga. Okay, dan juga trending. Okay, trending di West Malaysia especially, to be honest. Model keempat yang saya nak share ni tuan-puan. Okay, so jadi kita ada permintaan Lexus. Oh, Lexus of course is very famous, one of the famous. But after this I'm going to share. Okay, so jadi alright. So jadi saya nak kongsikan, okay, bonus yang keempat, model yang keempat. So if kita lihat, okay, yang the first three model tadi semuanya berkaitan dengan konsep yang compact, alright, konsep yang senang. Konsep yang very practical. So jadi yang keempat ini adalah among the most famous sekarang ini bagi trend pembelian kenderaan pada sekarang ini. Okay, which is Toyota Voxy. Siapa pernah dengar Toyota Voxy? Toyota Voxy adalah also one of the famous brand yang semakin meningkat nama. Dan kebanyakan yang kita lihat especially dekat Semenanjung, especially memang sangat ramai orang menggunakan Toyota Voxy, tuan-puan. Okay, Toyota Voxy, why it is famous? Okay, first thing, dia ada datangkan dengan dua variant. Okay, dua variant. Satu adalah 1.8. Okay, the other one is a 2.0. So, most people go for the 2.0 version kerana 2.0 ini, of course lah, lebih powerful. Dan juga, I can consider, okay, it is actually a mini Alphard, a mini Veilfire. Tengok saya belanja lagi gambar. Alright. So petang ini sangat best tuan-puan. Okay, bagi saya selalu belanja gambar so that you guys can know, alright, apakah rupa bentuk Toyota Voxy. As you can see here tuan-puan, okay, Toyota Voxy ni dia adalah mini Veilfire. Kalau tuan-puan tengok. Kalau tuan-puan tengok adalah mini Veilfire or mini Alphard. Macam mana? Cantik tak? So, this car itself also has dual power door. Okay, 7-seater tuan-puan. 7-seater. Okay, dia lebih besar sedikit berbanding dengan Toyota Tank yang saya share sebentar tadi. So, Toyota Voxy ini lebih besar, kapasiti yang lebih ramai, which is a 7-seater. Dan juga dia didatangkan dengan dual power door. Dan all the safety features, okay, seperti lane assist, okay, sensor, parking sensor dan sebagainya, semua ada tuan-puan. Jadi ini adalah menyebabkan kenapa Toyota Voxy ini adalah sekarang ni menjadi trending, okay, especially dekat market-market yang sekarang ni. Okay, now daripada segi harga, thank you so much Mr. Rizal. Okay, dia bertanyakan berkenaan dengan harga.
Okey, harga untuk Toyota Voxy ni memang dia a little bit pricey. Okey, berbanding dengan saya punya indications earlier on, which is 120k and below. So untuk Toyota Voxy, tuan-puan, ya perlukan sedikit top up, maybe to increase a little bit of your budget to 130 to 135 plus minus. Okay, so sedikit, perlu top up sedikit. Tetapi saya berani mengatakan bahawa tuan-puan, ini adalah satu kenderaan yang worth buying. Okay, worth buying. Kenapa saya mengatakan begitu? Okay, number one, dia adalah dikategoris sebagai mini Alphard, mini Vellfire. Okay, nombor dua, CC pun agak menarik, which is 2.0 cc. Alright, dan yang ketiga sekali adalah dia adalah dual power door dan juga 7-seater. 7-seater tuan-puan. Mana nak cari 7-seater punya kenderaan, okay, yang nampak macam Vellfire Alphard dan you boleh bawa dengan engine capacity 2.0. I think this is really a good dan package yang sangat menarik tuan-puan. Okay, so jadi ini adalah the fourth model yang saya share untuk my today's video adalah the Toyota Voxy. Alright, so boleh semua. Okay, so jadi there you have it guys. Ini adalah kenderaan senarai, kenderaan kereta recon murmur ataupun kenderaan kereta recon murah-murah yang mampu milik, yang affordable, that can be considered by all the people ataupun orang ramai. So saya sangat-sangat encourage, okay, tuan-puan, untuk do your research first. Okay, buatlah research, buatlah most of your this one untuk you punya study berkenaan dengan apakah model-model yang tuan-puan nak cari. But if let's say you need any guidance, any assistance ataupun perlukan penerangan yang lebih lanjut, okay, penerangan yang lebih detail, so you can always, okay, PM us, okay, bolehlah reach us. Alright, so our official FB page adalah dekat Raya Khas Auto Hub. Boleh saja anytime, okay, kalau tuan-puan ada mempunyai apa-apa sebarang keraguan. Okay, yang bestnya, bonusnya tuan-puan, if let's say the model that you are looking for is not available dekat Kuching, okay, we also can do booking order for you. Apakah booking order ini? So ini adalah yang saya nak share dengan tuan-puan. Okay, tak lama, sekejap saja saya nak share. Okay, booking order ni tuan-puan adalah apabila tuan-puan ingin mencari model yang spesifik, variant yang spesifik with a specific budget. So ini adalah yang sangat sesuai untuk tuan-puan. Kalau bagi yang sesiapa yang nak buat booking order, so what it does, okay, kita akan cari kenderaan untuk tuan-puan, dan once we have already found, for example, okay, tuan-puan nak cari, katakanlah, okay, nak cari Toyota Voxy. Tapi Voxy yang tuan-puan nak cari tu tak ada dekat Kuching. Even dekat showroom pun tak ada. So what we can do is that, so kita boleh search this particular unit model, okay, from our suppliers from outside of the country, Japan or Australia or UK or mana-mana, okay. Dan apabila kita sudah jumpa, dan kita akan offer, we akan propose dengan you. Okay, propose dengan you, dan apabila tuan-puan sudah bersetuju, okay, you can make a commitment, okay, commitment fee, dan kita akan buat arrangement untuk membawa masuk kenderaan ini ke Malaysia, ke tempat tuan-puan. Mudah tak? Semudah tuan-puan untuk mencari kenderaan. Of course, we will give you the full specification, the full information berkenaan dengan kenderaan-kenderaan tersebut, so you can make a much more sound decision ataupun much more confident decision. Okay, so booking order is also now kita provide. Okay, so jadi tuan-puan, so there you have it. Ini adalah perkongsian saya pada petang ini, okay, berkenaan dengan kenderaan recon yang murah-murah. Okay, so jadi don't forget to like, okay, to share, to subscribe, and also to follow our official FB page, iaitu Raya Khas Auto Hub dekat atas ini. Okay, atas ini Raya Salim Bahad, Raya Khas Auto Hub. Dan juga tuan-puan boleh follow kita punya Instagram account, which is Raya Khas, okay, untuk tuan-puan mendapat information yang sebegini, okay, dan juga boleh memberi satu perkongsian yang positif ataupun sharing yang positif untuk tuan-puan dalam menentukan apakah kenderaan your future dream car is going to be. Okay, ini adalah perjuangan kami tuan-puan, ini adalah perjuangan kami untuk kami sentiasa menyampaikan maklumat yang transparent dan yang honest review, okay, dan juga information yang sepatutnya diketahui oleh tuan-puan sekalian, supaya tuan-puan akan menjadi pembeli yang lebih bijak, dan juga tuan-puan boleh mendapat maklumat yang
yang latest berkenaan dengan apakah maklumat ataupun information yang terkini di dalam kenderaan yang tuan-puan bakal miliki. Alright, so jadi I'll stop here. Thank you so much for tuning in, dan again, thank you so much for those yang sangat aktif yang komen pada petang ini. Thank you so much for your active participation. Okay, all your comments dan juga feedback tuan-puan means a lot to us. Okay, untuk kami terus improve, untuk kami perbaiki diri, untuk kami give the better service to all of you guys, okay, in the future. Alright, so jangan lupa like, share dan subscribe kepada Raya Khas Auto Hub. Follow kami punya FB page Raya Khas Auto Hub, ataupun pergi ke Instagram account kami iaitu Raya Khas untuk mendapatkan information yang terkini. So kalau sekiranya tuan-puan merasakan bahawa sharing saya pada petang ini sangat bermanfaat, tolong share, okay, tolong sampaikan kepada mereka-mereka yang ingin tengah mencari kereta pada ketika ini, pada waktu ini. So it means a lot to us, dan kami akan terus meneruskan perjuangan untuk share dan untuk menyampaikan maklumat yang terkini kepada tuan-puan sekalian. Okay, so I see you guys in the next FB Live video. Bye bye.